Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muratib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusul hadrati Abu Ya Ahmad Sayyid Ahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra wa ila asadidina minhum Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Tahir, Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi yadhkuru man dzakarah wa yashkuru man syakarah wa huwal latifur raufur rahim. Asyhadu annahu Allahul ladzi la ilaha illa huwa wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidud dzakirin wa imamus sabirin. Allahumma adim salawatika fi kulli nafasin ala abdika wa habibikal amin sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin wa ashabihi al-hurril mayamin wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin wa alaina mahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, pada kesempatan malam hari ini kajian rutin kita, kajian akhlak, kajian tasawuf atau tazkiyatun nafas, memasuki pelajaran yang ke-27 dari kitab Is'af Thalibi Ridhal Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq, yang dalam penyusunannya dalam pengawasan guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Saat derenge nyuwun agung pangapunten, pertemuan yang lalu tidak bisa hadir karena sakit. Dalu niki asline kita sakit. Percobaan niki, percobaan kiat napa mboten. Nggih mugi-mugi diparingi kiat. Pada pelajaran yang ke-27 saking kitab niki menjelaskan tentang akhlak zikir. Ya. Di awal bab guru kita Habib Umar menjelaskan pada pertemuan sebelumnya atau pada bahasan sebelumnya kita sudah dijelaskan tentang hadis yang menerangkan tentang ukhuwah fillah, persaudaraan dalam ketaatan kepada Allah, mahabbah fillah, begitu juga saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala, di mana pada bab tersebut di akhir bab ada penjelasan tentang hadis bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada seorang sahabat yang namanya Sayyidina Mu'ad, ya, Sayyidina Mu'ad bin Jabal, dengan kata-kata, ya Mu'adu inni uhibbuk, wahai Mu'ad, sungguh aku mencintaimu. Sungguh aku ini cinta kepadamu wahai Mu'ad. Maka fala tada'anna, maka jangan engkau tinggal. Sungguh jangan engkau tinggal. Memiliki larangan Rasulullah terhadap Sayyidina Mu'ad atau perintah untuk tidak meninggalkan itu pakai nun tasdid, yang maknanya itu nun taukid, nun menguatkan. Kalau la tada, jangan engkau tinggalkan. Tapi memiliki Kanjeng Nabi dawuh la tada'anna, temenan ojo ditinggal. Bahasane ngoten. Pesene ten Sayyidina Mu'ad. Mu'ad, aku seneng nang awakmu. Karena itu temenan ojo kon tinggal, antakula, untuk engkau mengucapkan fi duburi kulli sholatin, di setiap selesai sholat ucapkan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika.
minta sama Allah, ya Allah, bantulah aku, tolonglah aku, ala dzikrika, untuk mengingatmu, untuk menyebut namamu, wa syukrika, dan mensyukuri nikmatmu, wa husni ibadatika, dan memperbagus ibadah kepadamu. Ini dibahas pada pertemuan bab yang lalu. Sehubungan dengan ini, ada 3 bahasan dari doa niki yang berhubungan dengan masalah yang sebelumnya, mahabbah fillah terhadap Sayyidina Mu'ad. Rasulullah digambarkan Sayyidina Rasulullah kepada Sayyidina Mu'ad. Rasulullah mengajari doa singkat tetapi memiliki makna yang sangat luas dan dalam. Ya, kita diajari oleh Rasulullah lewat hadis ini yang secara khusus diberikan kepada Sayyidina Mu'ad, orang yang sangat beliau cintai, salah satu orang yang beliau cintai, tapi secara umum untuk kita semuanya, ya, Al-Quran, hadis, mungkin ada ayat-ayat tertentu secara khusus kata ganti atau kata domir bahasanya Arab pondokan ini ditujukan kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW secara khusus, tetapi secara umum ditujukan untuk kita. Sami hadis niki ngoten, secara khusus ditujukan kepada Sayyidina Mu'ad, tapi secara umum diberikan untuk kita. Ya. Kenapa seperti itu? Karena Rasulullah sebagai seorang Rasul itu wajib menyampaikan ilmu, wajib mendakwahkan kebenaran. Napa sih dakwah niku? Ngejak. Nggih. Dakwah itu artinya mengajak kepada kebaikan, dan itu wajib, ya. Setiap nabi dan rasul itu punya sifat wajib kan sekawan, ya, apa? Fatona, tablek, amanah, sidik. Wonten tablek itu begitu, wajib menyampaikan, ya. Jadi Rasulullah siapapun itu termasuk Kanjeng Nabi Muhammad SAW tidak boleh menyimpan ilmu, tidak boleh. Tugasnya wajib menyampaikan. Ya. Sampai diamnya Rasulullah itu juga ilmu. Kalau Rasulullah tidak mau, oh ini tidak boleh, negor, oh gak boleh kayak ngono. Tapi kalau diam, maka ulama mengartikan, oh ini juga ilmu ini. Mengiyakan, membolehkan. Kalau Kanjeng Nabi mendiamkan berarti membolehkan. Bahasanya pun ngoten. Ya. Karena itu hadis ini juga secara umum diperuntukkan untuk kita semuanya selaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Apalagi kalau kita ingin mendapatkan apa yang didapatkan oleh Sayyidina Mu'ad itu tadi. Di bahasan awal Kanjeng Nabi dawuh, ya Mu'ad inni la uhibbuk. Ya, ten hadis niki ten riwayat Imam Abu Dawud ini bahasa ini uhibbu, sungguh aku cinta kepadamu. Ya, kita mengikuti mantun sholat, maos donga niku, maos wiritan niku. Tujuannya selain kita mematuhi Rasulullah, juga kita bertujuan agar kita mendapatkan cintanya Rasulullah, seperti cinta beliau yang diberikan kepada Sayyidina Mu'ad. Ya. Sayyidina Mu'ad ini masya Allah ngajari, ya, diajari sama Rasulullah apa? Bagaimana menjalankan syariat ajaran agama Islam. Dan setelah itu Sayyidina Mu'ad niki sempat dikirim kali Rasulullah, dikirim untuk mucal ngaos ten daerah Yaman, kengken huruj dakwah, keluar untuk berdakwah. Yang dikirim Sayyidina Mu'ad, ya beberapa orang yang dipimpin oleh Sayyidina Mu'ad. Niku ngantos pas berangkat niku sempat tanglet Sayyidina Mu'ad. Kanjeng Nabi, mangkile ten mriku wonten permasalahan. Kula njawabe saking pundi? Yo balik nang Quran. Nang Quran ben nang hadis, ya. Seumami mboten wonten Kanjeng Nabi. Maka kata Rasulullah, yo pikiran. Ya. Berpikirlah, ijtihadlah. Ya. Ijtihadlah yang sekiranya tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis. Bahasa gampangipun Kanjeng Nabi ngajari ten sahabat kepada umat untuk
ijtihad niku yang cikal bakal wonten madhab niku nggih niku. Salah satunya Sayyidina Mu'adz niki. Dan Rasulullah betul-betul cintanya Rasulullah kepada Sayyidina Mu'adz niki Masya Allah Pak. Kanjeng Nabi bersatu hati nanti dawuh a'lamukum bil halali wal harami Mu'adz. Wong sing paling faham, wong sing paling alim urusan halal haram iku Mu'adz. Nggih. Kanjeng Nabi lek ngelem Sayyidina Mu'adz niki lho. Lek urusan hukum sing paling ngerti iku Mu'adz. Nggih. Karena itu ten hadis awal niku wau kita kalau kita mau jujur ya bukan cuma kita, para sahabat cemburu dengan hadis niki. Karena Rasulullah mengawali dengan ya Mu'adz inni uhibbu. Ada pernyataan cinta. Ya. Nah niki ten hadis niku wau napa ngajari doa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik talabal maunah. Sayyidina Mu'adz kita semuanya dituntun diajari oleh Rasulullah untuk meminta bantuan, meminta pertolongan kepada Allah ala salasi hisolin terhadap 3 perkara li adomatiha karena agungnya 3 perkara tersebut wali uluwi qadriha dan tingginya derajat dari ketiganya. Minta dibantu untuk bisa zikir, minta untuk saged syukur, lalu yang ketiga untuk bisa memperbagus ibadah. Bahasan tentang bab niki tentang zikir. Kata Habib Umar bin Hafid dan kitab niki, "Fadzikru khuluqun min akhlaqil muslim." Zikir dengan pengertian mengingat Allah maupun menyebut nama Allah termasuk salah satu akhlak bagi setiap muslim yang kita semuanya dituntun untuk menjaganya, untuk punya sifat tersebut. Ya. Apakah niku tenawal kita singgung, apakah zikir itu bermakna mengingat maupun menyebut? Lek wonten pilihan mengingat napa menyebut sing sae? Nggih, kali-kali ini sae asline. Cuma sing inti mengingat. Zikir itu mengingat. Nggih. Karena banyak kita ini sering zikir nyebut tapi mboten eling. Nggih. Yang kita singgung bahasan sing-singan niku zikir sing wonten 4 level niku, tapi sae nyebut asmane Gusti Allah tasik dereng eling niku sampun sae. Timbange nek ukuran tambang wis gak nyebut gak eling tambah nemen malah menan. Nggih niku urutan pertama niku lek bahasanipun keterangan ten napa ten kitab hikam napa ten pundi kitab tasawuf ingkang ageng-ageng zikir 4 tingkat niku ada namanya zikir ma'al ghaflah. Zikir artine nyebut nggih ma'al ghaflah tapi dibarengi ghaflah. Ghaflah niku lalai. Senes lali lho nggih. Lek lali niku bahasa Arabe nisyan. Lek ghaflah niku lalai. Ya, wonten kitab judulnya Tanbihul Ghafilin. Pengingat bagi orang-orang yang lalai, bukan lali, bukan lupa, lalai. Atau sipun lesanipun nyebut tapi pikirane mboten ten Gusti Allah. Gampangane ngoten niku dzikir ma'al ghaflah, nggih. Atau lesannya mengucapkan dzikir dan dia tidak paham apa yang disebutkan, apa yang diucapkan. Subhanallah, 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 subhanallah. Apa sih subhanallah? Yes pokoke dzikir. Saman ruah karepe. Yo dzikir gawe eling nang Gusti Allah, nyebut jenenge Gusti Allah. Artine yes pokoke subhanallah, macam merap. Niku nggih saged kategori dzikir ma'al ghaflah. Atau mungkin semerap artinya tapi pikirane sing mboten nyambung. Napa cara mboten connect ah. Napa? Nggih mboten connect. Wah ali wis wiritan matur salat subhanallah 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 subhanallah. Duh, oh iya kompore kurang tak pateni more lah subhanallah subhanallah. Sing lho kurang tak tutupi lah kan kucing kok iku gere nggih. Nggambar temu di pundi. Niku disebut dzikir ma'al ghaflah. Tapi sudah sangat baik karena ada poin nyebut di situ. Nggih.
Kalau ini diteruskan, kita tingkatkan, nanti naiknya level, namanya zikir ma'al khuflah, zikir ma'al yaqdoh, menyebut nama Allah ma'al yaqdoh, disertai dengan kondisi yaqdoh, melek, ngelilir. Nopo faham artini atau mengingat yang disebut. Subhanallah, subhanallah kan maha suci Allah. Maha suci Allah, subhanallah, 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 maha suci Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maha besar. Allahu akbar, Allahu akbar. Eling no tahu mau lali kurang tak cemplungno. Tahu cilik Gusti Allah luwih gedhe, remeh. Mesti cilik niku wis remeh tahu ae kok. Akbar, Allah akbar sing luwih. Niku yakdo. Niki dilanjutaken ningkat namanya zikir ma'al khudur. Zikir menyebut nama Allah ma'al khudur, disertai dengan menghadirkan hati kita. Ya, menghadirkan hati kita, menghadirkan diri kita di hadapan Allah. Merasakan seakan-akan kita berada di hadapannya Allah. Rasane ngoten, seakan-akan. Niku ma'al khudur. Niku lek dipolaken malih makin ningkat dados namine zikir ma'al ghaibah. Ya. Zikir menyebut mengingat Allah, memahami karepnya dengan menghadirkan hatinya, meniadakan ghaibah, meniadakan segala sesuatu kecuali hanya Allah. Tidak hanya seakan-akan bersama Allah, tapi seakan-akan melihat Allah. Makomipun makom musyahadah niku. Makom ningali. Senes makom barengi malih, tapi makom ningali. Tapi nggih abot, Pak. Nggih. Abot. Tapi masih abot. Lek kita terus wis awak iki wis tingkat wis level 1 di. Level 1 dhisik ngoten mawon. Sampun bapak wis aku wis cukup level. Sampun cukup, ya. Wong namanya kita itu kalau mengharapkan kebaikan jelas kepingin lebih. Secara dohir menungso ten donya niki lho, kita napa pun kesenengan kita. Nggih. Jenengan mangke dalu napa? Apa ya? Turu ya wengi ya. Terus ayub kemulan sarung Mas. Iki lek kemul temenanan ngono iku ya luwih enak ta iki timbang sarung iki salah sarung wis 2 minggu kata umbal lek kemulan ono mambun. Aku gak nggo kemul. Terus manten niku, "Yup, aku duwe kemul nganggur yup kawin." Ayo pun iki lek ya apa yup? Iki lek kemule luwih tebel sing koyo di hotel lak luwih enak ta. Lho kepingin lebih. Nggih. Niku dohir menungso kan ngoten. Nggih. Mungkin waduh, seumpami terus kan mboten ada kemul-kemul sing tebel sing damel tenan. Wadem-adem lho niki cuacane. Oh iya iki gawe niki. Lah iki tak sili yup gak lakekno yup ngono ya. Engko mari umbahan ya umpami. Saged mawon kita menungso iki gawe napa kemul cuma sayang ngisore sik pancet aku turu ndek gubuk atos iki ngene. Kan gak imbang dhuwure wis lembut tapi ngisore sik atos butuh kasur asline ngene. Niku menungso kepingin lebih ngoten. Engko dituruti turu ndek kasur kemulan aduh. Iki asline luwih enak maneh sing anu napa spring bed ngono ya. Engko wis dikek spring bed asline enak di hotel temenanan, padha-padha spring bed di hotel kan yang letih turu di oma spring bed kali turu di hotel di spring bed milih dia jelas milih di hotel kan diperseni, dilayani kok ngoten enak, serba enak. Aku di oma leren milih dhewe engko gak mari tangi turu kemul gak dilempit seneni di oma di hotel apa gak ngurus aduh wah enak berarti di hotel mesti ngoten. Lalu bagaimana dengan ketika kita ibadah kepada Allah? Nggih ngoten niku basane. Aku isone saiki sik ngene. Ya wis. Tapi itu tadi kita tidak menyerah, kita teruskan. Ya wis, zikir, nyebut asma Allah. Sedikit demi sedikit kita memahami isi dari yang kita ucapkan, kita sebut. Ini wow gampangane nih wirid-wiridan yang setiap hari subhanallah, subhanan niku mensucikan, maha suci Allah. Ya, alhamdulillah segala puji milik Allah. Allahu akbar. Allah maha besar. Astaghfirullah, astaghfiru, aku mohon ampun Allah kepada Allah. Napa malih Pak sing wiridan-wiridan niku.
Apa ya? La haula, tiada daya, wala quwata, tiada kekuatan, illa billahil aliyil azim, kecuali karena Allah. Baknya itu bermakna karena, kecuali sebab Allah. Panjenengan niki wau medal saking dalem. Bismillahi, dengan menyebut nama Allah. Amantu billahi, aku beriman kepada Allah. Tawakkaltu ala Allah, aku pasrah, ya. Tawakal kepada Allah, pasrah kepada Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Kan mangke wangsul numpak sepeda, ya napa? Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Atau napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lali kula Gus. Dawa. Wis minimal Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Nggih. Naik sesuatu niku kita sunnah mengucapkan takbir. Allahu Akbar. Naik nggih sembarang. Kamar kula ten nginggil mangke niku lantai 2. Berarti kula munggah ondo niku nggih Allahu Akbar Allahu Akbar nggih. Ya. Kanjeng Nabi niku lek melampah kalau jalannya naik takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Kalau menurun tasbih subhanallah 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 subhanallah. Lah lek mboten naik mboten turun lurus nggih bebas jenengan sholawat monggo istighfar monggo hamdalah monggo. Yang kita ketahui dari apa? Dari dalil hadis ngoten. Dikira Kanjeng Nabi lek munggah, lek melampah, dalannya apa menanjak takbir, kalau menurun tasbih. Terus dikiaskan itu juga. Ngoten. Niki Allah Subhanahu wa taala menyampaikan dalam Quran surat Ali Imran ayatnya 190 191. Ayat yang mungkin sering kita dengar, sering kita baca. Allah SWT berfirman, Inna fi khalqis samawati wal ardi. Sesungguhnya dalam penciptaan langit-langit dan bumi, waqtilafil laili wan nahari, dan perputaran malam dan siang, la ayatin, ada tanda-tanda kebesaran Allah. Bagi siapa? Li ulil albab, bagi golongan ulul albab. Siapa yang disebut ulul albab dalam ayat ini? Kata Allah, dan ayat selanjutnya 191, alladzina yadhkurunallaha, yaitu orang-orang yang mengingat, orang-orang yang menyebut asma Allah. Qiyaman, dalam kondisi berdiri, wa qu'udan, dalam kondisi duduk, wa ala junubihim, dalam kondisi leyeh-leyeh. Junub nih lempeng nih. Masuk lesetan gitu tetap wiritan. Tetap eling Gusti Allah, tetap nyebut asmanipun Gusti Allah. Makna zahir ngoten. Nggih, biasanipun Gus Safa ten pengawasan lepas nyinggung ayat niki menyampaikan tafsir isyari. Tafsir isyari itu bukan makna zahir, tapi makna yang terkandung, bukan yang tersurat tapi yang tersirat. Kiaman biasanya Gus Safa lek ngarteni bisa juga diartikan. Oh niku Gus Safa mboten Gus Safa nggih sami. Kita sedaya nggih mau saking kitab tafsir itu memang ada yang mengartikan makna apa? Makna dasar, makna umum atau makna yang lebih dalam juga ada. Wonten sing model ngoten. Wonten tafsir tasawuf wonten ya. Biasanya pun kados ingkang nyarai kitab hikam nih ten. Nggih, hikamnya Imam Ibnu Athaillah ingkang nyarai. Biasanya tampil ngaos di Indonesia. Syekh Ahmad Ibnu Ajibah, Iqatul Himam, nggih. Kitab Iqatul Himam Syarah Al-Hikam. Ya, kalau Al-Hikamnya Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kalau Iqatul Himamnya Syekh Ahmad Ibnu Ajibah. Beliau punya tafsir tasawuf. Memang ahli tasawuf tiang niku. Hebat ngakoni ahli tasawuf. Ya. Al-Bahrul Madid fi tafsiril Qur'anil Majid. Judul tafsirnya ngoten, judul kitab tafsirnya Ibnu Ajibah. Nggih.
Niku Quran cuma digali dari sisi tasawufnya. Beliau lagi ngerteni surat An-Nahl temliku bukan pakai makna asli. An-Nahl lebah, tawon kan ngoten lek ten kamus atau mungkin ten umume ngoten. Imam Ibnu Ajibah boten Nahl iku santri. Ya, wong sing ngaji iku kaya tawon. Dia mengambil dari berbagai macam bunga ya, kemudian diserap. Kemudian untuk bisa disampaikan kembali, dikeluarkan, didakwahkan dados madu. Itu dirinci oleh beliau. Nggih kitabnya Al-Bahrul Madid. Teng griya wonten kitabe tafsir Fatihah. Kalau nggak ada tafsirnya beliau dua, tafsir Bahrul Madid dengan tafsir Fatihah, tafsir surat Fatihah. Sak meten Pak tebeli. Tafsir Fatihah tapi sak meten. Sak ngene yo tafsir Fatihah. Nggih. Kula ngantos kula mulai tumbas ngantos sakniki dereng mantun macane. Nggih. Dereng mantun macane lho, cek suwene kan tumbas kapan nggih dangu saking males mawon. Kadang-kadang kula maca niku, waduh cek jero kula mboten nutut. Opo karepe iki opo? Nggih kejeron waduh iku kelelep gak iso renang aku iki. Jewero. Nggih, kalau ngaos kali alumni, sempat ngaos kitab niku kali alumni. Ya, kita punya rutinan ten pondok sak mantune kula ten gubuk biasanya kalau ngaos kali alumni. Pengajian kula nembe wangsul saking tarim pertama ngaos nggih ngaos kali alumni niku malam Senin. Pun gantos khatam niki, gantos kitab. Nanti maos tafsir Fatihah niku. Lain-lain kula tawari ya apa li maca apa maneh iki kitab wis anu. Milih kitab. Terus lain-lain wonten ketinggal niku. Cobi Gus niki mau sae rupine. Oh sae kabeh sae kitab ngene. Bismillah wis. Bismillah. Maos. Kula maos ngantos Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Nerangkan ayat Ar-Rahmanirrahim terus ten kitab niku dijelaskan Asmaul Husna yang 99 niku. Ar-Rahmanir-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam terus sampai Al-Fatihah, Fattah, Ar-Razzaq, Al-Alim sampai Al-Alim. Al-Alim ya, sifat Allah, nama Allah Al-Alim yang Maha mengetahui. Antum niku keterangane yo nopo dari sisi bahasa, dari sisi nopo. Antum niku mesti wonten setiap nama Allah itu ada pembagian bagaimana kita takhalluk, bagaimana kita ta'alluq, punya hubungan khusus dengan nama ini, bagaimana kita tahakkuk, memperjelas, menguatkan hubungan kita dengan nama ini, bagaimana kita takhalluk, berakhlak dengan nama ini. Ngoten jawero ngoten. Cuma waktu bahasan takhalluk dengan nama Allah Al-Alim niku kula waos apa karepe iki? Gak paham aku li. Ngene lho tak wacakno tok, tak artekno tok. Mbuh pengen paham ya apa mbuh. Kula ngoten terang-terangan dalam ni. Nggih pun bismillah. Kula waos. Nah niki artine ngene. Bahasa Arab iki Indonesia iki ngene. Ya apa li? Alumni wedal kula nang ngene. Paham pengen. Dereng Gus. Waduh aku ya gak paham ya. Jero iki cara laut iki wis awake kelep wong loro ya. Ya apa enak diterusno apa gak iki? Sakersa Gus. Aduh guys. Iki lek kelelep kok to bare. Insyaallah pertemuan ngarep ganti kitab. Kalau ketenaken langsung wis gak sanggup aku. Niku Ar-Rahmanir-Rahim lho. Kula derek mlebet Maliki Yaumiddin ya kana butuh dereng pelan. Ibnu Ajibah. Ya. Iki biasane pun Gus Safa nggih mendet saking kitab-kitab ngoten-ngoten niku. Kitabnya Habib Zain, kitabnya Imam Sya'rawi, tafsir. Kayaknya ngartikan tenayat niki alladzina ulul albab itu adalah orang-orang yang mengingat Allah kiaman ketika dalam kondisi dia mampu, dia kuat. Cara tiyang nyambut damel pas joyo-joyoi. Cara wong tiyang gadang ngoten pas sugih-sugihne gelem eling nang Gusti Allah. Wa qu'udan atau dalam kondisi ketika dia ya mampu mendapatkan walaupun tidak sampai joyo. Wala junubim bahkan ketika ndelosor bangkrut sekalipun saya tetap eling Gusti Allah. Niku biasane Gus Hafal nerangaken ngoten. Saking makna isyari, makna niku makna tasawufe ngoten. Ya. Orang-orang yang selalu mengingat Allah. Niki bahasanipun Gusti Allah ngoten. Nggih. Memuji Allah dalam hal ini. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati dan selalu memikirkan terhadap penciptaan langit-langit dan bumi. Kemudian hamba itu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila.
subhanaka. Rabbana, wahai Tuhan kami, ma khalaqta, tidak engkau ciptakan, hadza, semua ini batila, keliru. Mboten wonten jenengan salah cetak ngoten niku mboten wonten. Salah ketik ngoten mboten wonten. Ya. Lapo sih Gusti Allah nyiptakno nyamuk barang iku. Nggih. Ngono tok. Nganu ganggu wong turu, nyokot loro, lapo sih? Lah gara-gara ciptakno nyamuk. Kathah orang-orang yang kerja di pabrik obat nyamuk malah ya. Ya niku laris niku bae kono jenengan lho malah nyebut merek malah ya. Nggih. Ndak ada yang sia-sia, ndak ada. Apapun itu. Lapo sih ngapunten nggih, contoh mau. Lapo sih Gusti Allah nyiptakno kethek barang iku lapo. Ono opil barang iku lapo. Nggih. Niki lek diangen-angen ngoten. Oh. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nggih. Ono manfaate. Subhanak, maha suci engkau ya Allah. Muji ngelem ae zikir. Fakina adzabannar, maka jauhkan kami, jagalah kami dari siksa api neraka. Menganggapmu keliru dalam penciptaan. Mboten wonten sing keliru ciptaan Gusti Allah. Nggih. Karena itu zikir terhadap Allah Subhanahu wa taala ini merupakan sifat niku, sifat bagi orang-orang mukmin, sifat orang muslim yang harus kita jaga. Ya. Jangan sampai kita mengaku Islam tapi kita tidak mau mengingat Allah, kita tidak mau menyebut nama Allah. Begitu juga zikir ini merupakan sifat dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, diriwayatkan dalam satu hadis Sayyidah Aisyah sanjang dawuh kana Rasulullah SAW yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Sesungguhnya Rasulullah itu selalu berzikir, selalu nyebut asma Allah fi kulli ahyani, dalam setiap kondisi dan situasi. Jadi kalau lho munggah nggih ngoten, mudhun nggih ngoten, mlaku nggih ngoten, lungguh nggih wiritan ngono, terus ngoten. Nggih. Baik dengan alat ataupun tidak. Lho Kanjeng Nabi nate ndamel alat nate. Wiritan ndamel tasbih nate. Cuma tasbih zaman Kanjeng Nabi dereng wonten taline. Modelnya senes tali. Model napa? Krikil kan, krikil. Atau watu ageng. Nggih, watu ageng kali 3 mek diputer-puter gitu. Nggih. Wonten sing damel tali, nggih, tapi lek sing model tali anu sinten wonten sahabat sing damel tali niku wonten. Kanjeng Nabi semerap. Kanjeng Nabi mendel berarti kan boleh. Nggih. Nggih, damel tali terus dibundeli ngoten lho. Dibundeli jarak pinten dibundeli nggih kados tasbih ngoten malah ya. Nggih, wonten boleh pakai. Kanjeng Nabi nate sing watu. Pas sedang duduk sendirian, ya Rasulullah zikir, enggak pernah lepas dari zikir. Terus Sayyidina Abu Bakar sowan. Ngoten niku nyampaikan permasalahan, nyampaikan laporan masalah umat ngoten. Tiba-tiba Sayyidina Abu Bakar, ngapunten sekedap Kanjeng Nabi. Kok kula mireng wonten swara sanes nggih. Sinten Kanjeng Nabi? Piyambakan Kanjeng Nabi. Nggih. Sanes ten dalem lho niki, ten masjid lho. Sinten Kanjeng Nabi? Kok kados mireng swara sih kula? Apa krungu apa Abu Bakar? Kok kados mireng subhanallah, subhanallah, subhanallah. Krungu tak sampean? Nggih mireng. Oh, iki watu sing tak cekeli. Lah sampean ngejak ngomong mbek aku ya watune sing nerusno. Wiritane watune sing nerusno. Nggih, mangke ten bahasane apa? Di bahasanya Maulid tiba ya. Kita memuji, mengucapkan sholawat terhadap orang yang di tangannya yasbahul hajaru. Di tangan beliau, dipegang beliau, batu itu bisa bertasbih. Gini won terus akan wiritane. Subhanallah, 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 subhanallah. Boten lepas. Dan perintah zikir dalam Al-Quran sendiri sangat banyak. Bahkan di antara perintah-perintah Allah dalam Al-Quran untuk melakukan taat, untuk melakukan ibadah, kebaikan, untuk bahasan zikir ini banyak juga ayat yang perintahnya itu pakai bahasan iksar. Iksar niku memperbanyak. Mboten namung dikongkon zikir mboten tok, tapi pakai bahasa perbanyaklah zikir. Ten Quran surat contoh ten Quran surat Al-Ahzab. Quran surat Al-Ahzab 41 43. Allah Subhanahu wa taala dawuh ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira.
wahai orang-orang yang beriman, ingatlah Allah, sebutlah namanya, zikron dengan zikir, katsiron yang banyak, wasabbihuhu dan sucikan Allah, ucapkan subhanallah bukrotan wa asila, ya, di waktu pagi dan sore. Huwallazi yusolli alaikum, Allah lah yusolli alaikum, yang memberikan kebaikan kepadamu. Sholawatnya Allah kepada hamba itu maksudnya memberikan kebaikan, menurunkan rahmat, memberikan ampunan. Huwallazi, Allah lah yang memberikan kebaikan kepada kalian semuanya. Wa malaikatahu, dan para malaikatnya. Untuk apa? Liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur, untuk mengeluarkan kalian semuanya dari berbagai model kegelapan ilan nuri menuju cahaya yang terang benderang. Wonten tiyang tanglet kula niki kathah dosane, sing akeh zikire. Napa engko ditokno mek Gusti Allah. Nggih, sing saged ngentalaken Gusti Allah, tapi dengan upaya zikir. Wonten dalile, lha niki dalile niku. Liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur. Kalau nyampe damel ngeten kok gak cocok, ini gak cocok, ini gak cocok, ini gak payu, ini diakali, ini gak balik modal, koyo ketutup ngono nggih. Zikir sing kathah. Zikir sing kathah. Mungkin peteng cari padang, ini padang zikir. Asane kan ngoten. Nggih. Ya apa pian Buya biasane ya kasih. Nggih. Saman lek dodol ambek ngenteni pembeli ku. Lek iso aja meneng. Saman wiritan. Napa istighfar, napa selawat, nggih, napa tasbih, napa kemawon. Seumpamane sampean dagangane gak payu, mulai gak nggawa apa-apa kau. Paling tidak kita sudah membawa pahala yang banyak. Nggih. Tapi ya aja terus wiritan tok. Sampean duwe tanggungan ya aja terus di omahe padha-padha wiritan yo di omahe di masjid ae anu. Lah terus anake sampean kate pakani subhanallah ta. Lek kurung wayahe nggih dereng ya tetep wayahe nyambut damel tapi ngoten wiritan nggih. Ojo sekak, ojo main remi, ojo anu. Ya maning wonten sing batal lare pondok wonten sing bantah kadang ngoten iki. Ngoten. Masuk sekak tapi eling kali Gusti Allah mboten apa-apa Bu ya. Iya gak apa-apa, coba iso akon. Elen to. Ya. Iya, iso ah. Iku kon ngomong ngono iku di lambemu tok. Nggih. Lho nggih, Pak. Ngoten nggih. Jadi ngapunten nggih contoh mawon sekak. Sekak niku lek cara fikih makruh hukumnya. Kenapa? Karena melalaikan seseorang dari Allah. Nggih. Seumpamane wong sekak tapi gak lali nang Gusti Allah dengan zikir. Bagaimana hukumnya? Apakah masih tetap makruh? Mboten. Maka hukumnya turun menjadi mubah. Hukumnya sekak oleh mubah. Nggih gak dosa gak anu ya gak mboten apa mubah, nggih mubah ya napa sih hukum mubah. Itu kalau dia ingat kepada Allah. Ya napa nggih pas maju subhanallah. Ngene kok nggih. Bentenge dienggokno ngeten. Masyaallah, ayo kon ana setere maju nang anu Allahu Akbar dak ayo. Nggih. Sing kena sekak innalillahi wa inna ilaihi. Niku mboten napa. Nggih, cara fikih, cara tasawuf pareng. Cuma kira-kira nggih iso apa gak ngono. Nggih pertama ayo sekak muga-muga kan kali jejere padha-padha. Endi sing iki sing tukunan dise gak saya teko-teko sampeyan. Lho kok gak sekak wis. Aja engko lali Gusti Allah ya aja sampai lali. Ayo wis di Fatihah dhisik supaya Fatihah nggih. Ya Fatihah muga-muga apa pembeli dia bisa tertarik rene iso gelem tuku nang awak-awakan iki payu dagangane. Mari ngono sekak barang kene kalane Gusti Allah. Wis diabniatil nopo supaya di Fatihah bareng. Buka bismillah mari buka Fatihah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Noto nggih ngarepe. Dak awal-awal subhanallah. Masyaallah dek. Pas mulai kena sing rada rumet-rumet niku wis ya otok sekak bingung lho sing ngene wis disekak ya opo sih wis mulai ngene. Wis sing tuku kurang teko sih balik kalah ae. Angel wiritane wae angel menan. Nggih. Selama bisa ndak apa-apa.
Niku namung kias nggih, kias contoh mawon. Berarti apapun nggih, bahasa teng fikih ngoten. Apapun yang melalaikan kita dari Allah itu hukumnya makruh. Apapun. Masing-masing mboten sekat ningali TV. Nggih sami mawon, Pak. Mawon. Kan ngelok radio. Kalau radio. Ningali lagu, ningali apa mirengaken musik napa. Lek nggarai lali ten Gusti Allah, maka hukum mendengarkan itu makruh. Melihat TV lali nang Gusti Allah makruh. Niku kiase ngoten. Kias niku menyamakan hukum. Nggih. Beli HP gitu. Ya napa Gus ningali TV? Saged elingan Gus? Saged. Itu yang tergantung kebiasaan. Terus tergantung latihan. Kan ngoten. Nggih. Kita lihat ningali napa. Insyaallah. Ya ngoten ningali TV ibu-ibu ningali sinetron. Anu ya omahe gede. Alhamdulillah. Ngoten ae alhamdulillah. Bapak masa mae gede nek jero TV tok korowan. Mari ngono diusir boleh iku tutu omahe. Omah nyewa iku mari ngono wis. Syukur Mas omahku bocor-bocor omahku dhewe. Alhamdulillah. Saged. Iki salah satunya ya, salah satu fungsi dzikir ngoten. Dan banyak ayat-ayat lain yang berhubungan dengan niku wau. Tapi yang perlu kita waspadai yang kita singgung tengah ngajeng niku wau. Karena zikir itu merupakan perkara yang agung di sisi Allah. Ya. Kita hendaknya tidak terang-terangan dalam melakukan maksiat kepada Allah. Tidak ndablek tambeng napa melakukan perbuatan dosa, apalagi dosanya dosa-dosa besar. Ya. Sekalipun kita zikir, nggih, lek saged upayakan seperti itu. Kenapa? Karena dan kita mikir untuk keterangan. Faqat auhallahu ila sayyidina Daud. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan wahyu kepada Nabi Daud. Kul Daud sampaikan lidzalimina terhadap orang-orang yang berbuat dolim. La yadkuruni. Ojo sebut jenengku. Ojo ngiling-ngiling aku ketika berlaku dolim. Lek maksiat ojo ngiling-ngiling aku. Kadang-kadang kan ngoten nah, modal ngoten nggih. Niku nglamak ten Gusti Allah. Nggih. Kadang-kadang ngapunten lho nggih, ngapunten. Kadang-kadang hati-hati yo ono arek wedok liwat astagfirullah. Tapi astagfirullah mete pendeli astagfirullahaladzim. Niku ngenyek niku, Pak. Nggih. Nantang Gusti Allah ngoten. Ini bahasane ngitan niki ngoten. Daud, sampai ana wong dolim niku ojo nyebut jenengku, ojo eling aku ketika mereka berlaku dolim. Fa innahum in dzakaruni wa qad alaitu an adkura man dzakaroni. Ya. Bahwasanya ketika mereka mengingatku, mereka menyebut namaku, aku akan membalas dengan mengingat mereka. Aku menyebut nama mereka. Tapi masalahnya ketika mereka sedang menyebut namaku, mengingatku, sedangkan mereka niki istihza, mustahziin, meremehkan, merendahkanku. Eling aku nyebut jenengku dengan merendahkanku, musirrina ala maksiati, dablek tambeng sik nglakoni maksiat nang aku. Akhirnya aku dzakartuhum, aku mengingat mereka bilaknah. Aku mengingat mereka dengan laknat, dengan adab, bukan dengan rahmat. Lama arek iki nglakoni ngene tapi nyebut jenengku. Nggih. Mboten malah diparingi welasi Gusti Allah, malah khawatirnya mendapatkan musibah, adab dari Allah. Karena niku nggih, monggo kita sekali lagi nggih latihan nggih, sedikit demi sedikit urusan zikir niki nggih masih bahas banyak, nanti akan kita jelaskan, kita teruskan di pertemuan yang datang. Jelas monggo saya itu ngomong kita niki tasih wonten umur, kasih wonten umur sampun napa lepas dari mengingat Allah, zikir. Nggih, bab zikir, keutamaan, fadilah, masya Allah, kuwatah. Nggih, dalam hal apapun latihan. Gini kalau pelajarannya Kanjeng Nabi niku fi kulli ahyan, setiap situasi dan kondisi. Kalau imut singen Abah Karim almarhum guru kula Telaga Mas. Nggih. Singen lek mantun kegiatan istighosa, salat-salat napa nggih jagongan, ngopi, rokokan ngoten kali Abah Karim. Ditingali Abah Karim. Kalau rokokan ngoten ditinggali. Sama lek rokokan ngono iku ya apa, Gus? Ya biasa ka rokokan.
Aku gak takok hukumnya aku. Apa Karim ngoten? Biasa aja kok, nggih biasa Pak, nggih sedot ditokno, sedot ditokno. Ngono tok. Nggih. Kan apa-apa iman mboten. Nggih kula jujur mboten. Lah iso aja ngono, Gus. Terus pundi, Pak? Nyuwun nasihat. Sama le rokokan. Allah. Nggih, kula sing diajari ngoten. Nggih. Sakarep sampean sing rokokan niku njupuk sing hukum makruh apa sing njupuk hukum mubah apa sing hukum sakarep. Cuma bahasane Pak Karim ngajari kula ojo lali nang Gusti Allah. Kali rokokan ya Allah. Njupuk rokok maneh. Alhamdulillah saya ono rokoke saya ana gak entek. Ya ono. Alhamdulillah. Entok. Wis rokoke disumet kaya omongan meneh sing rokoke apa? Rokok apa ya sing biasane gampang mati kok. Nggih napa si Samsu napa. Oh innalillahi wa rajiun mati rek nyumet maneh. Bismillah ngoten. Selalu iling bahasane ngoten. Apa Karim sing ngajari ngoten. Mas yo aman ngono perkara makruh perkara apa. Ya mau iling ini kok sekak makruh. Aman iling gak dadi makruh. Jadi mubah. Ngoten. Pokok senes perkara haram ngoten mawon. Haram hati-hati niku wae. Nggih pun niku menawi ingkang saged kita sampaikan pada pertemuan kali niki mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken. Nggih. Menawi wonten pertanyaan monggo. Nggih. Masalah zikir kados ingkang mengelipun Allahumma inna dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik menika ingkang sae damel wirid napa damel donga. Nggih. Niku napa bedane wirid kali donga? Nggih, wirid niku kebaikan yang dilakukan berulang-ulang kan ngoten. Niku artine wirid ngoten. Lek donga niku kan njaluk. Lek saking redaksi kalimat itu kalimat doa. Allahumma a'inni, meminta, kalimat permintaan. Bolehkah saya gunakan wirid harian? Boleh. Kalau damel niku Kanjeng Nabi kan ngajari nggih damel wirid nggih. Nggih donga yang damel wirid. Lho wirid saking pundi kok wonten kata-kata lan niku la tada'anna. Ojo tinggalno temen lho ya. Setiap selesai sholat. Itu jenengan wau setiap selesai sholat. Maka itu wiritan pertama jenengan selesai sholat. Kalau damel donga harian selain itu boleh di luar sholat, mental mantu wiritan nopo, sholawat, istighfar, malu ditambahi kalem-kalem kali. Allahumma inni ala. Mboten napa, mboten masalah. Nggih. Wonten sanesipun. Dalam. Yang masalah berbuat zalim itu yang melakukan zikir tadi tidak disebutkan sama Allah. Tapi kalau yang melihat gimana, Pak? Kalau yang melihat bukan yang melakukan, hanya melihat saja tapi karena melihat itu perbuatan zalim. Nggih. Yang melihat itu zikir itu gimana? Perbuatan dolim contohnya kados ningali lari istri niku wau. Nggih, Pak jenengan kita boleh ketika melihat terus astagfirullahaladzim, tapi astagfirullah niku kali merem atau dengan mengalihkan pandangan. Itu yang dimaksud. Niku sing karena kita melakukan dosa terus kita beristighfar sambil menghentikan perbuatan dosa. Sing bener ngoten. Bukan astagfirullah kalian kalau pendelii ngeten tanpa ditutupno nang ndi areke niku sing yang dimaksud napa? Jangan menyebut, jangan mengingat Allah ketika berlaku dolim. Ngoten. Ya napa nggih ngatos niku wau. Ngoten. Niku kan napa rezeki ya. Rezeki niku nikmat saking Gusti Allah, Gus. Nggih nikmat. Cuma ya tidak teruskan. Nikmat lho niku nikmat kula. Nikmat Gusti Allah nyiptakan makhluk seindah itu. Allah menciptakan nikmat saya mata yang bisa melihat keindahan itu kan nikmat. Kalau ningali kali alhamdulillah. Pareng tapi mari ngono alingno ya aja diterusno. Nggih. Aja terusno. Niku zamane Kanjeng Nabi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mboten sengaja ningali tiyang.
Ngoten lho nggih. Refleks Sayyidina Ali mendel ningali mboten dingklu, diterusaken. Ya. Terus kali Rasulullah pipine Sayyidina Ali itu cepeng denggokno ya. Wesley. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kisah ini Gusti Allah ngoten. Sing pertama itu kok Gusti Allah. Kon terus no teko setan ya. Iku nggih wonten ngoten. Terus bagaimana kalau contoh lain apa? Kita melihat perbuatan napa? Ini pertanyaan dengan apa? Melihat perbuatan dolim ngoten nah. Ya. Kita mukul orang perbuatan dolim dengan zikir. Yo nopo? Nggih mboten pareng. Kula ningali tiyang ngantem wong liya, terus kula eling Gusti Allah nggih mboten napa. Mboten napa. Tapi ya kita berusaha untuk membantu, menolong, memisah. Lek urusan dolim ngoten lho nggih. Kanjeng Nabi dawuh unsur akhaka dzalim wal matlum. Dulurmu sing berlaku dolim, tulungan dulurmu sing berlaku dolim, ambek sing didolimi. Lek contohnya niku tiyang ngantem, tulungan sing ngantem tulungan, sing diantem tulungan. Kasane ngoten. Sahabat tanglet Kanjeng Nabi, lek nulung tiyang sing diantem kula paham. Lek nulung tiyang sing ngantem niki ya napa maksude? Kanjeng Nabi dawuh, kon nyegah, Anda mencegah dia berlaku dolim itu adalah bentuk pertolongan. Ngoten manut diantem, gidang dipisah. Wis mas, ojo emosi sih, ono apa sih kok ngomong, wih ki anu, maksudnya mboten diantem, iya wis getno wis terus nang tambah kita tumut dosa, gak melok ngantem melok dosa ngene iku wae. Koyo getno, nah hati-hati niki, hati-hati Bapak. Nggih ngaten. Nggih, ngaten pun. Nggih, sampun ngoten nggih. Nggih, insyaallah akan dalam Bu. Nggih, nggih insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Telah saya bahasan zikir tasih wonten satu halaman lagi. Mugi-mugi sedaya amal saya ini para jamaah diterima dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki kang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khatimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walaupun minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.